3D sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon! Mga tugang sagraray, maray na hapon po sa gabos ng mga parantabay. Minapa sa Indo na naman ang panibagong kabtakan sa tuyang programang 3D sa GB. Ang programang ini ato sa Indo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Ito po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Teralda po, nangungumusta tabi sa Indugabos, asin nag-iinbitar man na sabayang kami digdi sa programang ini, ngunyan na Biyernes. Ultimong Biyernes kan Agosto 2026. Sa laro technical si Nems Flora, sa IT si Jerome Nico Martinez. Sa kabos pong nakaantabay sa paagi kan sa tuyang Facebook Live sa DCGB News Online, sa Traditional Radio. Ang samuya pong pagpapaabot sa Indonin pangungumusta ngunya na hapon na ini. Weekend na naman, Biyernes na naman. Sa otro simana, paman, bare months na baga. Magurolay-olay lamang kita, magurolay istorya kung ano po ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan, kaya dyan lang po kamo. Kung ano man ang sinupig gigibong niyan, nagmemeryenda ka mo. Tawi man kami. Makameryenda lamang. Yan, okay. Sa gabos pong lugar na pig-abot kan sa tuyang broadcast ngunya na pagkahapon na ni maging sa ibang nasyon. An samuya pong pagpapaabot sendo nin patartara ano. Yan. Si King Reynaldo always listening diyan sa iyang kinamumugtakan na lugar sa Bangker. Yan. Patcha na King. Long time no see na baga kita. Diyan na kita nag-early ang lamang ano. Busy na gayod. Okay. Sige, anyway. So, diretso po kita kan sa tuyang mga pag-restorya digdi sa programang iningon niya na pagkahapon na ini. Ano? Yan. Okay. Sige. Dali lang. Okay. May pig-anap lang ako digdi. Yan, ito digdi. So,
Happy birthday pala ng una kay amigong Joven Ante. Nag-uli siya digdi sa Legazpi from sa America to celebrate his 60th birthday. Ayan. Ayan. Si Joven Ante, ayos man ini. Dati ining nagtrabaho dyan sa City Hall, nag-migrate duman sa Estados Unidos. Naguli siya digdi para digdi mag-celebrate sa iyang pagiging senior. Sana mag-ilingan lamang man kita, Okay. Sige, anyway. Sabi po digdi ni Congressman Adrian Salceda, sabi niya digdi, I am honored to have been part of the Food Security and National Competitiveness, a high-level roundtable on building resilient food system organized by the Arrancada Philippines Project and Food Industry Asia. The event provided an important avenue for government, industry, and other stakeholders to exchange perspectives on strengthening food security and improving governance. Sabi po ni Kong Adrian, naniniwala siya na governance reform ang susi para sa mas malakas, inklusibo, asin at food secure Philippines. If we get the governance right, we create the condition for greater investment, innovation, productivity, affordability, and resilience across our food system. Through better governance, we can build a food system that is capable not only of feeding Filipinos today, but also of securing our food future for generations to come. Bilang chairman ng House Special Committee on Food Security, patuloy ko pong isusulong sa mababang kapulungan ang mga reformang magtitiyak ng murang pagkain, sapat na sahod at mas matatag na kabuhayan para sa bawat Pilipino. Dakulaon po ining katabangan, ta siya ang pamayokan Special Committee on Food Security, and with this attendance duman sa pagtripo na ito, magkakakuha siya kay mga inputs na pwedeng makatabang para mas may busol ang magayon na programa to see to it na yan ang magkaiwa kita digdin in food security. Tayo ni ang kay puanta sa mga panahon ini na maski ang gobyerno iyo man ang priority ngunyan na dapat igwa ki pagkakan sa kada lamesa. Kaya baga igwa kita ki programang walang gutom under the present administration. Yan. Tamuyakan gobyerno na daing magutom na mga Pilipino. Yan. So, pigigibong yan ang gabos na paagi na nganing masiguro na may pagkakan kita. In what form? O yung mga ayuda. Yan, mga food assistance or cash assistance and tupad, etc. etc. Yan. Pero, siyempre, kay puan manggararay, so, stability. Anong stability ang kay puan? So dapat igwa ki empleyo may trabaho ang mga tao. Tayo ni tabi, pagsasabi baga, ining mga cash assistance ali sa gobyerno, dai man natatapod ang gabos. Dai man natatapod, bako man gabos natatawan, so mga qualified sana. Yan, so mga pigapod na poorest of the poor sana.
What about itong so near poor? Natatawan man. Issue iba. Yung nga ni Ana pigsasabi na dapat may security sa trabaho. Ayan. Yun bako man gabos natataparan. Pero still ang gobyerno ano nga ran kay ni? Pigigibo ang gabos na paagi to see to it na mararesolveran ang problema ngunyan. Kaya dumambaga sa proposed national budget, dakulaon duman ang ano nga ran kay ni pigtatagama para sa edukasyon, salud, social protection, etc., etc. Yan. Nganing, masiguro na areglado ang buhay kan mga tao. Ano? Maray na sabi nga ni kan ni Primo, problema, subagas nga ni day nakakaabot. Totoo yan. Totoo yan. May mga paano, pag pipaabot man sa barangay, ining mga ayudang ini, pipili man sa nasutita bako man gabos. Ay bako ka man nga kwalipikado, oregwaon ka, bako man ang rason. Nagkakaraon mang bagayan. Ang priority sa mga poorest of the poor, tapos mga near poor, sumadali na magtios. Na gabus man kita baga nagtitarios, siya masabing day na kaipuan ki ayuda. Siyempre, yung ano yan pagsasabi na yan ang mga pinakatios, iyo ang tatawang ki priority. Kaya man so iba, tamay pig-alat man sana, sa gobyerno, dahil na lugod nag-iinguwa na magtrabaho. Garo bagalugod, nagpaparasarig na kita. Tamay ayuda man sa nangyang maabot, sigurado man sa nangaya. Dahil in the isi, na yan, pangtapal man sana. So iba, imbis na mag-inguwa, mag-turo-trabaho, ayan, taon-taon tangayata, nasa lista na naman nga kita. May pig-apod kitang yan ang walang gutom program, may tupad, may kung ano pa. Nasa lista nga kita dyan. Taon-taon tangaya na mag-release na naman. Guro ba may nalawas sa tatanems na nagiging huwan tamad, lugod, so iba. Tamay nag-aalat ta siya ng, kung nalino si huwan tamad, nag-alat siya na, nag-alat siya ng mahulog so bayawas. Mahulog ito, kung malapa, yung mga dinian na pahit kan iba, na ngaya, magsarig siya na kita. Tamay maabot man sana. Sabi nga ni baga kan mga gurang, ang tawo ngaya di mo pagturuan na magparahagad sa nakisira. Tawan mo nga kibigawnan, buda paon, buda banwit. Bala siya ngaya magsadiri na magbanwit ki siraman. Teach them how to fish. Kan mga panahon, mga araki pa kami dyan, uyan dyan sa likod na sapa, kan Barangay 4. Yan dyan si Primong Jerry. Buda, minasisusugmi yan dyan sa Barangay 2. May mga dara kaming kagingking. Kagingking, duman sa poro, gigakudan ki tansi. Tapos may salait. Makalot sa daga,
maanap kay alulunti, tayo ang pangpaon. Oh. Iyan. Nakakabanwit makimiki mirapina, aroan. Ha? Diyan nga na isa may tulay dyan sa sagpon, nabanwit ko dyan, baho. Oh. Iyan. Ano mo nga sa baho? Binuwian na sa nata. Ano mo man ito? So mga nagka-baranwit na sira, kung aroan alimbawa, marere taduro da kula. Ha? So mga pig-apod na kit-kit or mirapina, serarom kan sirong, gigibon ki puro fish pond. Ha? Dumampi para langoy-langoy sa mga nagka-baranwit. Hindi mo ito pinamakaon. Pagkaaga dahil nagaradana, sisimit kan ikos. Yung man po ini ang sistema. Ha? Dapat yan na ang mga tao matawan kimaray na trabaho. So dahi na magparasarig sa ayuda kan gobyerno. Yan ang pahit. Ha? Pero it seems na sabi, tawi man nga ko kanasubad mo. Iyan sana. Maluya ang subad mo niyan. Maluya. Maluya ang paon. Okay. So yan, tabi ano. Anyway, sabi nga ni Kong Adrian, pigigibo niya ang gabos. Itong sa mga nagkaorokodan niya duman sa mga pagtiripo na ito, makakatabang sa iya how to formulate bills or legislations na pwedeng ipasar sa Kamara de Representantes. Magabat ining special committee ining ano yan ang ano nga rin kayo ni? Yan ang committee ini food security. Kaya po ang nakipag-aadal kimaray and syempre, yan ang mga lakdang on how to prevent poverty, pagtios sa paagi ng mga programa na yung pagsasabi tang food, pagkaon sa lamesa. Ining walang gutong program, saron ini sa mga programa kan gobyerno. Ayan. Pero dakol manggarayan nagugutom. Dakol pa manggarayan nagugutom because mailing mo man dyan sa mga kalye, sigian pangaragad. Kasubago nga ni, naglakaw-lakaw man kita dyan sa rumol. Ayan. Tanya ko mapalipot-lipot lamang. May nagdulog sa muya duman. Nagterapi-kapi kami dyan sa rumol, yung sa Legazpi, kampang may sa mga dabar cards. Sabi sa muya, pagada daw nga tabi 20. May ano pati, may taripa 20. Sabi, mano ka? Pamasay ko ngayon lamang. Yan. Di, nairak man kita, bulnot, suba nga bagong 20 bagangon yan. Salamat. Ako pasahin ka, mauli nang iya ko duman sa lugar may, dangi akong pamasahe, muyugon mo yan. Nakaantos nga na digi sa Legazpi, so pag uliligod, sa problema. Yan. Inda ko sana kung mga modus man ang pahit, tani ba man kayan, modus, kibliton ka, papasaboton ka, boss, pangkaon nga lamang. Yan. Grabe na yung gutom ko. Yan. Siyempre, siya iba na irak man tawan. Pero o siya iba, na madulog sa imo, may darang resita, pag dahil mo iniling siya resita, bigla kang buminulnot, pwede kang mamudos. Ilo mo siya resita, aloy ng panahon, kan mga nakaagi pang taon. Taga-sain ka, taga-nagang tabi, nakaabot ka digdi sa Legazpi, naudo man sa naga, dakol ka man siya ng makukuanan. Kato, so, may biyahe pa sa train,
Dakulunon, aling naga. Ha? Ano di pa rin sa kanaga sa Legazpi? Ado mo pa na sa naga, bistado na sinda. Ha? Yan. Kaya mapaligaspi, yugo-yugon mo han. Alaton mga subyaing pauli sa naga, alas 5. May mga darang resita. Pero ilang mo sa resita, kung di mo i-check, 2025 pa. Ha? Magsala nga ni, yan ang kan mga nakaagi pa. Yan. Sabi ni Kap Kuing, yan. Sabi ni Kap Kuing, he is watching. Salamat tabi, Kap Kuing. Piga para tugaan mo kami kay si Pio. Dahil man nangyayari. Kay Kapitan Jun Galicia Mirabete, maray na po tabi. Ayan, watching man si Kapitan Jun Mirabete dyan sa Alubo. Okay, sige, 25 minutos po makalampas ang alas 4 nin pagkahapon. Sabi po digdi, naramdaman nindo, so kada barangay tinarawan in budget kan national government. Tig to 200,000 pesos downloaded na yan sa mga LGU. Ini po 200,000 financial assistance, ini po sa paagikan bawat barangay makikinabang or BBM program para sa mga proyektong masuporta sa peace and order and educational assistance sa mga deserving students. Yan. Ali po ini sa Socio-Civic Projects Fund kan Office of the President. The allocation provides 200,000 pesos per barangay with 100,000 for priority development projects based on local needs and the remaining 100,000 pesos for educational support. Yan. Magayon po tabi ini. Magayon. 200,000 is 200,000. Ang sanggatos dyan para sa mga proyekto. Sa kada barangay. Okay? While, suduman sa another 100,000, mapili po kay 5 deserving students sa kada barangay na yung magkikinabang tigba 20,000 pesos. Yan. Okay? Ini po, sa may mga barangay na dakulon ang nag-araplay. Bako siya na 5, bako siya na 10. Dakol. Mala nga ni, yan ang, ini po na, yan ang 20,000, one time siya na ini. One time siya na ini. After after magamit mo so 20,000, then na magkimasunod. Alam mo, college ka, first year college ka, 20,000, pwede na tatanems ki one semester. Depende ko sa kurso. Baka? Yan. May nakauron baga kami kan enot. Itong sa 100,000 so 5 eskolar, ipinarapol niya. Kung maswerte makuha mo sungaran mo, shoot ka. Kung dae, pasensya ka. Tadakulunon sa mga aplikante. Dakulunon sa mga aplikante. Uyog-uyogon mong pahit iyan. Okay. Ngunya, may mga nagruluwas na reklamo. May mga nagruluwas na reklamo na allegedly ang pinili ni Kapitan na makasabay duman sa scholarship program ang mga sadiring tao. Baka dahil mabigsabi kung saan. Pero may nagreklamo. Kagawad kan barangay inareklamo sa Kapitan. Ano mga pahit mo ang kap na ang pinili mo ngayang mga maging scholar, maging recipiente kan 20,000 pesos sa diri mong tao.
Yan. It's either na pamangkin or parientes o close sa pamilya. Yan. O di, kung may reklamo, so nagreklamo, ano yan, provide kay ebidensya. Ilingon niya sa record. Tayan baga, submit iyan sa LGU. I-check niya naman sa LGU, sa record ka ng LGU, kung siya sa mga recipient and how he is related to the punong barangay. Yan, pwede yan. Taday man pwede yan isekreto. Kung makaprovide itong nagreklamo, di pwede pa investigaran. Ano? Kung alimbawa, nag-agi sa proseso. Yan. Tanatangayata, igwa man ki mga deserving qualified applicants, dahil natawan nga ki islat. Lima man siya nangani. Naitaulugan niya, duman sa istoryante, na kung ilingon mo ngaya, urigwaon man. Yan. Inda sana kung ano ang abutan kayo ni. Okay? So yan. So another 100,000 pesos, ito po gagamiton para sa yan ang pagmantinir kan pasyaran. Depende yan sa proposal kan barangay. Depende yan. May nagsabi, mabakal kay patrol vehicle, iguhan na baga tabi sa mga barangay. Tinarawan baga kay mga rescue vehicle. Siya iba nga ni mga rescue vehicle, ginamit sa pagpasyar sa kung siya na lugar, pagsaod, etc., pagnegosyo, which is a violation. Supposedly, digi sa Legazpi baga, tigperira, tigduruwa na nga ni gayod. Yan. Intended yan para sa mga activities related to the operation of the barangay. Na kung bibuaya man kan iba, bibuaya man nagkagawad, sibilang kong nga tabi, an auto, gasolinaan ko na sana. Yung totoo, ginasolinaan mo. Pero, rumdumon mo, government vehicle yan, red plate. Siya yung ginamit, ngaya, mabisita ngaya kung saan. Masimba ngaya sa Naga. Masimba ngaya sa Huruan. Ginamit pa sa simbahan. On the guise na maduman. Kisa nga kaibanan mo, pamilya may ngaya tabi. Pamilya. Pagkatapos magsimba, taday man mag-apon ang simba, sarong oras masanan misa, to nailing na kung saan na resort. Nag-relax nga lamang, anong ngaran ka ni? Grabe nga alingahot, uyugun mo napait. Kung ma-disquid, paano? Siya mamamayad. Bakaw? Yan ang problema. Okay? Sige. 32 minutos na po makalampas ang alas 4. Mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pag-ubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun, take it easy,
Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Okay, sige. Okay. Yan, okay. Diretso pagkitakan sa tuyang programa ngunya na pagkahapon na ini. 35 minutos makalampas an alas 4 nin pagkahapon. Okay. Sige. Nasisibot na siya ibang ngunyan. Ano na nga sa barangay eleksyon? Magtrabaho siya na kamo. Yan. Okay. Okay, sige. Dahil magpara hapot kon ano na, sabi ni Kagawad Bong, dagos nga ng eleksyon. Magdagos iyan magdae kung mga incumbent barangay officials kamo, magtrabaho sana. Magtrabaho kamo, ipailing nindo na yaon kamo sa pagservice sa mga tao. Ngunya nga maigos-igos, tamili ngayang ma-eleksyon, kan mga nakaagi nga o gakon. Kamo man daw. Kung masabutan natatanems, kung sabi ni Senador Escudero, fixing the term to 5 years. Yan. Bako mga extension, no, fixing the term. Dapat nga 5 years na. No rin an effectivity kay ni. So nakaagi pa o so after the election. Yan. Pero di mapwede nga ng retroactive and ano nga rin kay ni and effectivity kan term. Talo yun na ini pigpaparabusol, ngunya lugod na madali na so schedule, dispis nag-irro na i-amenta nga so ano yan. So Republic Act manangod sa piralian. Kawinda, makalibong man. Maski nga ni An Malacanang nagsasabi na ngaya doubtful pa si Presidente Bongbong kon in kaso aprobaran kan Senado, kan Kongreso, ang lakdang na ipag-oktaba ang pirilian, doubtful pa si BBM. Unless otherwise, igwa ki mga justification, so magkakanigong rason, kung natatakaipuan, dahil ipagpadagos ang pirilian sa Nobyembre. Take note mga tugang, sa September, may filing na kan mga COC. Igwa na dyan ki-schedule. And ang COMELEC, sige na ang gastos. Sige ang paapod ki mga orientation sa mga aspirantes sa kada mga barangay. Siyempre, nagagarastos na yan. Katapos-tapos Kaya baga sabi ni COMELEC Chair, yan ang Garcia, kamo kaya sa Congress, magdesisyon na kamo. Tananganing, di na kami mabuyo. Kan mga preparasyon mi. Buda ngaya, yan ang mapundumi naman sa gastos. Bako napigpaparapaalat nga kami nindo, sige man nga ang padagos man nga ang samuyang pagtrabaho as mandated by law.
Oh. Katapos-tapos taday man nagkakadesisyon, tamagi pa sa proseso tabi ni. It doesn't follow na kumo inaprobaran sa Senate panel itong lakdang ni Escudero. Approve na, day pa. Pipagibo pa siya na committee report. And itong committee report, magkakigwa pa kay plenary deliberation. Day pa man ang aulugan. So, Kongreso, iyo man. Magi pa sa proseso. It will take time. Baka abuton kay siyam-siyam. Yan sana. Ipapublish pa yan sa official gazette. Aluyong pa. Pirang bulan pa yan. And pag-abot pa naman sa Malacanang, day pa man ma-share to kung nustusan o dae ni BBM. Kaya, pigpapara atrasyo man kan, pigpaparabitin man kan Kongreso so Comelec, abay pa, sisibot-sibot man lugod. Ano? Maray na hapon kay Denden Bal. Salamat tabi, Denden, sa pag-antabay. Diyan sa PHO. Okay. Sige. So, taod-taod doon ta na sa natabi. Taod-taod doon ta na sa na. Okay. Sabi ni Pio, pagkapi na sa silver box, silver box, di pa ko nagkakapi dyan. Sa Seattle, iyon na. Sa, so dyan sa, anong kapiyan na, Starbucks. Anytime, one takes away masa ng pahit, Ika, tabi, Bong, ano ang pahit mo? Diyan ka sa malilipot o digdi ka sa, anong ngaran kayo ni? Imperial Court. Imperial Court nga, yaon nga ako naka-star digdi. Pahit na, noy. Ano ka naman sana, retirado ka naman. Hindi, padagos mo sa pag-serve digdi sa Imperial Court. Kaya, ngunyan pa sana, magpailing-iling ka na sabagay, dati na nga akong bistado dyan sa Imperial Court. Okay, sige. Bueno, so iba pa niya ito mga tugang na istorya digdi sa tuyang programa. Kita po digdi sa Pilipinas, dakulong kita ki mga leyes, na inaprobaran. Presidential Decree, Republic Act, etc., etc. And like manner, sa mga LGU, igwa man ki mga approved ordinances. So mga national laws, pig-apply man digdi sa lokal. Kaya naggaribo man ki ordinance so mga local councils supporting the national law. Dakulo niyan. Ang problema tabi is religiously na implementary ni or dae. Na ipapatub ini o dae. Nasasayang siya na tabi. Nasasayang ang gabos. Kung sagud man siya na sa papel, dae man sa implementasyon. Useless ang mga leyes na ini kung pag-abot sa implementation, dahi man nasusunod. Dahi man nasusunod. Nakulong baga kita kayan. Ayan. Sa mga traffic rules and regulation and iba pa. Makanos lamang pag dangog-dangogon. Iyan na anti-littering ordinance. Alo yun na iyan na pigpapasunod. Pero pag abot kan oras, mailing mo diyan, tambak manggararay ang mga basura. Kagibuan man siya na ka mga tao. Kaya kung ngaya nagbabaha, babasulon sa gobyerno. No. Ang basulon ta, kita mismo. Ta kung baga, dahi kita tatao,
kan pig-apod na urbanidad. Ano? At na nga ni Iguaki Republic Act 9003 sa solid waste ini. Dahil pag-araray, dapat bagaan segregation at source. Yan. Dahil mag-araray na susunod. Tapok digdi, tapok duman. Yan. Sen ang madalagan sa salog, ibubulos pa siring sa dagat. Pag nag-amihan, ibabalikan dagat ang mga basura sa baybayon. Yan. Kung nabagat, diretso. Kung saan man makaantos yan. Baka, tapos pag nagkaigwa kay mga aberya, kung sukat niya paano, barado niya sa mga kali. Si basura nga. Ano man, si saan babasulon, kita man siya na. Kita man siya na mga tao. Tawaga kita, waga. Sabi ni Kagawa Didi, he is watching. Pagkapi na pa di. Yan. Saan ka ngun yan? Magiligan naman kita dyan sa may PNB. Kung yaong ka masya na sa lugar mo. Mapet ka na naman ngaya. Mapotro. Ayan tabi. Another one is, ini pong so mga muffler. So mga muffler. O yan ang mga modified muffler kan mga motorsiklo. Makaingog kimaray. Yan. At na, may ordinance kaya na bawal yan ang mga modified muffler na yan. So mga ragubno bumbaga, inarali sa mga silencer, maragubno mo, makulugon sa talinga. Don't you know that iyan tabi na paggamit kayang muffler, apera kaya na may violation ka mo sa paggamit ka yan, violation pa yan sa pag-crear nin pag-apuntang noise pollution. Gawa na kita ki water pollution, may air pollution, ini naman noise pollution. Yan. Lalo na kung turog na sa mga tao, matanganan banggi, grabe pa ang mga ragubnob. Kaya ni mga motorsiklong iba ang tanog, kan muffler. Public scandal baga. Pero may mga ordinance, local ordinance ang mga LGU, and yet, daini po na-enforce kan mga law enforcers. Napaw no, minsan mailing mo, mga makaskasong pagkabanggi. Ragubnob na. Ito pala na nag-drug race. Paurong basan. Minapundo siya na yan pa nagka-diresquido. Yan. Napaw no, sisay ka ni ang dapat na mag-implementar. Ipigtaw ini. So, local council, iyo po ang nagibo kayo ni. So, it is up for the law enforcement unit to implement that ordinance. Anong pigigibo? Dahil, may naisiyan nga na kita na dyan sa Daraga, nagtumarparte na si classmate, si Atty. Ian Makasinag, naaga doon sa Daraga PNP, kung may record sindang accomplishment or apprehension digdi sa ordinansa. Dali lang, tayo nag-upload. Okay. Hello?
Ito na. Nagtaririk siya na. Okay. Mandali lang. Ito na. Okay. Sige. So, yun tabi, digdi man sila gaspi, digdi man sila gaspi, arog makan, igwa makan kita digdi. Igwa makita ki manangon sa muffler. Dahil man na i-implementar ki maray. Bako? Puro may national law kayan. National law, manunungod yan. Dahil nagkakaigwa dahil nagkakaigwa implementation. Maluya ang implementasyon. Yan. Kaya, yan ang, kumbaga, daing kanaraman ang mga ini. Hindi, mga kinagsisitar. Hindi, mga kitapagdadakop. Nata ngaya, pero, maparehistro ka baga tatanim sa LTO, bawal yan, bako? Tatitestingon. Ang gigibo ka niba, pag maparehistro, maaari nyo kan yan ang resto sa motor, sisulit sa dati. Yan, silensyon. Yan. Pag nakarehistro na, ibabalik siya modified. Yan, ragubnub na naman. Ano madaon mo yung gusto sabihin ka, pasali man gayod, na mailing mo dyan sa sentro, minapaburuag, una mo sa diri na tinampo, ang mga banking, etc. Marilaman kung sa mga big bike talagang araw ka yan, pero sa mga normal man siya ng saradit, mga scooter man siya na, bibara aguan kay muffler. Ano ba kayan? Ano baga, so talagang pinagibo. May mga po kayan? Yan ang customized na muffler. Iyong kikarabit sa motorsiklo. Pero yun ni ang problema. Maluya ang implementation. Kaining mga ordinansa digdi sa satuyang kapalibutan. Okay? Sige, 7 minutos po bago mag-alas 5 nin pagkahapon. Saro patabi. Uning kamatabi, may may digi sa Legazpi, igwa po baga ki ordinansa na bawal magparada sa mga gilid kantinampo. Mga wrong parking. Dayon ang gadyo iba nagkakasarabihan. Yan. Maski sa mga bawal na lugar, diyan may naparada mga bihikulos. Maski nga na iso mga e-trike, piparada kung sain. Sa mga bako man designated parking area. Pag nagkadarakop, naklam, mareklamo. Pasensya na nga tabi, boss, o taarog ka ni. Uto nga ni, para nagparada naman sa tricycle, anong arang ka ni, yan ang digagamit kan mga trabador, nag-oruli sa arayong lugar, nagsa-tricycle, ipinarada sa gilid kan tinampo, naagiyan, naklamp, yugon mo yan. Gurano aldawan kan mga mason, kan mga labor. Sabihin ta ng 500 pesos. Magawad sinda ka ito kan tricycle ninda, 11,000 o 1,000 pa. Bakong dibaldi ka, so tranabawan mo sa laog kiduang aldaw, napaduman siya na.
sa pambayad sa multa. Ayan. Masugsugon mo niyan ang Public Safety Office sa pag-clam sa mga vehikulos na nasa gilid kan tinampo. Yan. Bawal man talaga. Ano? Lalo na kung ang auto mo, ang vehikulo mo, nakabalantoy sa sidewalk. Bawal talaga. Tan sidewalk sa tawo. Bako sa vehikulo. Ipiparada sa sidewalk, siyempre maaragi sa tawo. Sa tawo kan tinampo. Pag na pinky, paano na? Yan. Maging digi sa sentro kan Legazpi. Araw magayan ang pahit. Ano? May mga designated areas na for parking. Pati sa mga barangay. Araw magayan. Kung pwede nga, one lane siya na. One side siya na ang pwedeng paradahan. Depende sa ururon. Bako na wala to o double parking yan. Can cause obstruction. Yan. Kung saro sa ng agian, saro sa ng parada ngaya, pwede kayo. Depende yan sa ururon sa barangay. No di, yuman nga ni giraray, tanakaparada ka siya, gilid kang tanampo, obstruction, pwede ka mananggad maklam. Pag naklam ka, ay may bayad. Ayan. Lalo na kung medyo urag-uragon ka, dahil ka lamang kaya nakiuro na. Madalas na boss, para may pigwa lang ako dyan. Kung kugsan ka, magtaram-taram, ay dahil ka lamang patawadon. Numero nga sa mga parapadyak, napag-initan pa. Ayan. Kaya mag-ingat sa natabi gararay. Mag-ingat mo da kung alimbawa, pakiurunan, sumare na approach. Maray na approach. Taganing, pwede man kamugayod paunrahan kung marayan na approach. Boss, pasensya na nga basta, may pigko lang ako dyan. Mali man sa natabi ako tulos. Pwede kang palibrihon, pero kung iba na approach mo, ay magaling ka mo sa treasurer's office. Magawad ka. Tala mo man ito, maali so clamp, may liabi ito. Okay. Sige. Bueno, so sa natatadang nagkaparang minutos kan sa tuyang programa, taon takidalan giraray ining so karawat sa Governor's Cup. Sa Agatabi, diyan sa Astrodome Gilayon. Sigurado full pack na naman ini, full house na naman ang Astrodome. Sa Makawat, ligaw kontra tabako. Yan. And Pulangi kontra Malinaw. Must win ini. For tabako, must win kontra sa ligaw. Para ma-stay alive sinda sa semifinals, sa top 4. And like manner, Pulangi and Malinaw, must win man ini sa both teams. Kay puan gumana kan Pulangi para mapaangat sinda, or kay puan man na gumana kan Malinaw. Kaya bakbakan ini talaga. So mga apostadores dyan, pumundo na kamo. Pero dahil man, yung manggararay, uyog-uyogon mo yan. May mga puro plus pa. Plus 3, plus 5. Yan. Dakulo siya nagkaperde. May mga financier pa, may mga manager. May mga manager pa, so mga Kristo, iyo na boss, may mga pero dyan sa imo, uyog mo mga 5 figures tatanems, ababa na ang 10,000, may 50,000, pigbarakas-bakasan man paano. Iyo yan, kaya yun na yan, Galliera de Astrodome ang nangyayari. Tanay ng Galliera de Legazpi, Galliera de Astrodome, purustahan, grabe.
Piga para siritsitan man, oy, bawal tabi yan. Anong maili mo sa mga senyales? Dito mga kabisado yan. Nag-arap po rin sa cellphone. Boss, o may kasador kita digdi, etc. Pero dyan siya mo, araw nga ka o sige, lugro o fight. Iyo ko na naging sugalan lugod sa basketball. Dahil siya ng pabarakalang kikawat. Ta ngani nga maray. Baka difícil na pag-araw ka na pinabakal sa kawat. Katro kasi araw ka ng kantidad. Maraoton tabi yan. Okay? Bueno, mapaaral mo tabi kita. Tatapos na kita kan sa tuyang programa. Sa otro simana naman tabi kita magsarabay-sabay. Sa otro pala na Siyempre na di. Anong pizza na yan? Pizza 3. Pista sa Albay. Sa otro naman, pista sa Daraga. Okay. Sige, mabalas po and maray na hapon sa Induga Boss. Sa indung nadangog ang programang Swedy sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.